Аллӕимӕ уын абон лӕвар кӕнынц дыууӕ зарӕджы, дыууӕ премьерӕйы. Фыццаг адӕмон мелодийы Гӕджиты Фатимӕйы ныхӕстыл фыст зарӕг «Цы уарзтӕй дӕ уарзын». Дыккаг зарӕг адӕмон мелодийы Цӕгӕраты Гигойы ныхӕстӕ «Мӕн уарзта уалдзӕг». Цӕимӕ сӕм байхъусӕм. Кокойты Алла ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Илурты Риммӕ. Мӕ зӕрдӕ уарзты базыртыл тӕхы, Мӕхицӕй амондджындӕр нӕй зӕххыл. Ӕргом уӕндонӕй дын мӕ уарзт зӕгъын, Ӕрмӕст дӕуӕн куы цӕрын. Цы уарзтӕй дӕ уарзын куы зонис, Тоны фыруарзтӕй мӕ Тӕхуды дӕ амонд мӕн куы рахонис, Куы уаин дӕуӕн дӕр-иу. Чи зоны, мӕ зарӕгмӕ хъусыс ды, Чи зоны, рухс фынты агурыс мӕн. Кӕд миййаг дӕ уарзт зӕгъын дӕу фӕнды, Зон, уӕдӕ замонджын дӕн. Цы уарзтӕй дӕ уарзын куы зонис, Тоны фыруарзтӕй мӕ Тӕхуды дӕ амонд мӕн куы рахонис, Куы уаин дӕуӕн дӕр Цы уарзтӕй дӕ уарзын куы зонис, Тоны фыруарзтӕй мӕ Тӕхуды дӕ амонд мӕн куы рахонис, Куы уаин дӕуӕн дӕр. Мӕн дӕн дӕр мӕ хурмӕ баив, Мӕнау дӕ ничиуал уарздзӕн ӕмбар. Мӕ сыгъдӕг уарзтыл дӕ зӕрдӕ ма сив, Уарзт у хуыцӕутты лӕвар. Цы уарзтӕй дӕ уарзын куы зонис, Тоны фыруарзтӕй мӕ Тӕхуды дӕ амонд мӕн куы рахонис, Куы уаин дӕуӕн дӕр. Тӕхуды дӕ амонд мӕн куы рахонис, Куы уаин дӕуӕн дӕр. Дӕуатмӕ стъалытӕ куы кӕсой, цъӕх арвӕй дӕм куы худамӕй, Дӕ уарзон чи у, дӕ куы фӕрсой, зӕгъ-иу сын ды йе уӕд мӕнӕй. Дӕу хонын ӕз мӕ царды уалдзӕг ӕмӕ мын дидинӕгау рӕз. Мӕныл уӕд хуры тынтӕ уарзӕн, дӕу тавдзынӕн мӕ уарзтӕй ӕз. Йӕхи дӕм дидинӕг куы ваза, куы кала хурзӕрин тӕмӕн, Дӕ фарсмӕ рог дымгӕ куы хъаза, сӕ хуызы фендзынӕ уӕд мӕн. Мӕйрухс дын ӕхсӕвтӕ куы хӕссой, куы цӕуой рухс фынтӕ дӕумӕ, сӕ дӕттӕг чи уыд, куы фӕрсой, йе уӕд-иу бацамон мӕнмӕ. Нӕй уарзонӕн ӕрвылбон фенӕн вӕййыс дӕ фӕндӕгтыл ды дӕр. Цӕмӕй цӕуон ӕдзухдӕр демӕ, уӕдмӕ дӕ зӕрдӕйы нывӕр. Нӕ уыдзынӕ ды уӕд ӕрхӕндӕг, ӕз дӕр нӕ уыдзынӕн ӕнкъард. Уӕд уарзтыл судзыстӕм ӕмӕ зӕрдӕ, нӕрдзӕн ӕмхъӕлӕсӕй нӕ зард. Дӕу хонын ӕз мӕ царды уалдзӕг, ӕмӕ мын дидинӕгау рӕз. Мӕныл уӕд хуры тынтӕ уарзын, дӕу тавдзынӕн мӕ уарзтӕй ӕз. Дӕуӕтмӕ стъалытӕ куы кӕсой, цъӕх арвӕй дӕм куы худа мӕй, Сӕ уарзон чи уыд, куы фӕрсой, сӕхиу сын ды йе уӕд мӕнӕй. И снова я рад объявить о премьере. Премьере музыкального произведения, которое, надеюсь, найдет своего слушателя и станет любимым. Мелодия народная. Обработка Аллы Кокоевой. Вальсы Кавказа. Постановка танца Вячеслава Урманчеева. Встречайте, друзья! Праздничный бал Аллы Кокуевой в самом разгаре. Встречи с вами ждут еще много замечательных артистов. Ну а пока я хочу пригласить на сцену председателя Совета старейшин Осетинского землячества Санкт-Петербурга и Ленинградской области профессора Фриева Валерия Хазбекировича, а также заместителя председателя по делам молодежи Санкт-Петербурга и Ленинградской области, сына Аллы Кокоевой Аслана Каргинова. Профессор Намадан, Рмазаха Санхауножда. Но если считать по любви к родной Осетии, бесспорно академик. Абон стыр бӕрӕгбон. Я вам быль расскажу. В самом разгаре перестройки, когда была полная неопределенность жизни, санкт-петербургские осетины на свадьбе были у Савкуевых из Лескена более 250 человек. Были все возрасты, кому за 80 и молодые. Я тоже к ним относился тогда. И одна молодая женщина играла на гармонии, и мальчик вокруг него крутился. Все наши старики, на кого мы не думали, что он умеет танцевать, вышли в круг. Все до единого. Ну и порядка 80 мужчин было больше, и все танцевали. И вот эта красивая молодая женщина всех уложила. Это, как я потом осмелился, подошел, это была Алла. Человек счастлив, когда его признают и любит свой народ, независимо от сферы деятельности. А сегодня мы узнали, что Алла народная артистка всех осетин на земле. Поздравляем ее. И к этим поздравлениям разрешите доложить вам. Вот тот мальчик, который там бегал тогда, подросток, это вот он. Это сын Аллы Николаевны Аслан. Он лидер молодежи, очень исполнительный младший, инициативный, самостоятельный и даже перспективный руководитель определенного направления и даже всего землячества. Только тоже надо работать как мама. Разрешите мне выполнить поручение, которое обычно члены правительства выполняют города Санкт-Петербурга. Но осетин уважают, любят, поверьте, и доверили нам. Вот этот диплом от осетинского землячества Санкт-Петербурга за выдающийся вклад в национальное искусство России и Осетии награждается заслуженный работник культуры Российской Федерации, заслуженный работник культуры Алании, народный артист Республики Южная Осетия Кокоева Алла Григорьевна. Пока летел диплом, она уже народная всей Осетии. Мы исправим это дело. От имени правительства Санкт-Петербурга заместитель губернатора по внешним отношениям Кокоевой Алле Григоровне направил благодарность за ее личный большой многолетний вклад в укрепление дружбы народов и воспитание в толерантности молодого поколения. Браво! Браво! Уӕллагкомаг лӕппу Славиккӕн стыр саламтӕ Бетъырбухӕй, йӕ бирӕ рдхӕрдтӕй. Амондджын лӕг у уый. Я сыну предложил поздравить маму при нас всех. От имени молодежи Санкт-Петербурга, от наших старших, вот сегодня наш самый уважаемый старейшина здесь. У нас есть и председатель диаспоры Константин Николаевич Бутаев. От имени всех поздравляю маму с таким прекрасным юбилеем. И мы все-таки надеемся, что на следующий год мы организуем концерт, который планирует провести землячество Осетинское в Санкт-Петербурге. Это «Звезды Осетии». И будем всех вот, музыкантов видеть с радостью на нашей Санкт-Петербургской земле. Спасибо. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Мах та алы бӕрӕгбон дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзӕн ӕрыгон курдиатджын зарӕггӕнӕг уӕ уарзон артист Будайчиты Сухраб. Чи? Аллӕмӕ уын лӕвар кӕнынц дыууӕ зарӕджы. Иу дзы у премьерӕ адӕмон мелоди Галуанты Людмилӕйы ныхӕстӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ дыккаг зарӕг чызджытӕ зарынц Кокойты Алла ӕмӕ Будайчиты Сухраб. Зӕгъӕд Хуыцаумӕ алкӕмӕн дӕр йӕ фыды зӕхх зынаргъ куыд уа, цӕмӕй нӕ Ирыстон нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕ цӕгъдой. Цӕмӕй ӕмбарӕм мах кӕрӕдзи ӕмӕ уӕм иу бинонтау баст, цӕмӕй цӕра зӕрдӕйӕ алчи, тых ныл кӕна ӕрмӕстдӕр уарзт, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕ цӕгъдой. Нӕ хъӕбултӕн сӕ цард, сӕ фидӕн, сӕ ныййарджытӕй уӕддӕр, цӕмӕй уой зондджындӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕ амонд уа фылдӕр, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕ цӕгъдой. Цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ бӕркад, нӕ бындартӕн зына сӕ фӕд, цӕмӕй нӕ ныфс цӕуа нӕ разӕй, Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕ цӕгъдой. Цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕ цӕгъдой, цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ бӕркад, нӕ бындартӕн зына сӕ фӕд, цӕмӕй нӕ ныфс цӕуа нӕ разӕй, Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд! Бузныг Аллӕйӕн йӕ рӕсугъд зарӕгӕй. Мӕ ма уын зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм иу зарӕг. Ӕццӕй? Хъазы нӕ зӕрдӕ нӕ риуы, хъӕлдзӕг ӕрвитӕм нӕ бон. Рухс зӕрдӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн чи у, чи зары царды фӕндон. Рухс зӕрдӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн чи у, чи зары царды фӕндон. Хуры фӕзабон нӕ кафын, райдзаст нӕ цӕуӕнтӕ кӕс. Иумӕ нӕ фӕсивӕд, фӕсивӕд махӕн цардимӕ систой хъӕлӕс. Иумӕ нӕ фӕсивӕд, фӕсивӕд махӕн цардимӕ систой хъӕлӕс. Зарынц ӕхсӕрдзӕнтау бонтӕ, хурӕн дӕр немӕ йӕ хъазт. Ног дуджы адджын, адджын фӕндонтӕ махӕн нӕ цинад нӕ уарзт. Ног дуджы адджын, адджын фӕндонтӕ махӕн нӕ цинад нӕ уарзт. Хойты ад зӕрдӕтӕ арынц, рухсдӕр ма ноджы нӕ дур. Царды цин чызджытӕ, чызджытӕ зарынц фӕндыры тӕнтыл дзул. Царды цин чызджытӕ, чызджытӕ зарынц фӕндыры тӕнтыл дзул. Хъазы нӕ зӕрдӕ нӕ риуы, хъӕлдзӕг ӕрвитӕм нӕ бон. Рухс зӕрдӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн чи у, чи зары царды фӕндон. Рухс зӕрдӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн чи у, чи зары царды фӕндон. Рухс зӕрдӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн чи у, чи зары царды фӕндон. Рухс зӕрдӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн чи у, чи зары царды фӕндон. Уазӕг хорз, хорз адӕм, бадут, бадут, уӕ салам бирӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй ӕз дӕн зындгонд ирон поэт, ӕмӕ мӕ фӕнды сӕрмагондӕй абоны боны тыххӕй ме мдзӕвгӕ бакӕсын. Табуафси, ӕмдзӕвгӕ. Дӕ фӕндыры цагъд рохы нӕу быдыры хохы. Юбилей ныхасыл мах нӕхи ныхасӕм, зарӕм ӕмӕ кафӕм, уӕддӕр дӕ не ййафӕм. Кӕм ӕрфӕнау фӕд, уый дӕуӕн нӕ фӕд. Фӕлӕ цы стӕм мах, ды денджыз, мах ӕртах. Ныр та мӕ фӕнды сценӕмӕ ӕрбахонын, уӕхӕдӕг ӕй зонут кӕй, фӕлӕ хуымӕтӕг ныхасӕй нӕ, фӕлӕ куыд ирон поэт, афтӕ. Табуафси, эпиграф. Ногиры хъӕу радта Ирӕн курдиатджын адӕм бирӕ. Ӕмдзӕвгӕ. Чи сахуыр вӕййы тамакойыл, чи нозтыл. чи кӕйдӕр фыдкойыл. Кӕмӕн лӕмур, кӕмӕн куалӕ, мах та хъӕуы Кокойты Аллӕ. Аллӕ, абон дӕ бӕрӕгбон у ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Уе зӕртӕ хорз, аивады уазджытӕ. Стыр бузныг абон дӕр мын ам арфӕтӕ кӕнынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ кой абон гыццыл кӕнынц. А я достойна большего. Про меня надо много говорить, потому что я биг мама, большая женщина. Эстрадӕйы мӕнӕй дынджырдӕр адӕймаг нӕй. Ӕмӕ дзурын цы хъӕуы, уыдон нӕ дзурынц. Эстрады размӕ ӕз ракодтон, фӕндырӕй чи цӕгъды, уыдон дӕр зарын сахуыр кодтон. Гьер, допустим, скажем, мын ӕй кӕд, Эй, цы фӕдӕ, король фӕндырӕ, рауай ма ардӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд ма йӕ исчи нӕ базыдта, уӕд Сослан Дзуццев! Айхъусӕм-ма, эй, гыцци, ныцци, давай ма ацӕр. Бакуыст кӕнут ма. Фӕрсыс ма гыцци, цӕмӕннӕ хъустӕн ӕй, Мӕ ризгӕ фӕндыр цӕмӕннӕ сабыр ӕй? Цӕмӕн фӕзынди хӕрзхуыз мӕ рустыл ӕй? Цы кӕнон, гыцци, райдыдтон зарын ӕй. Цӕмӕн фӕзынди хӕрзхуыз мӕ рустыл ӕй? Цы кӕнон, зӕрдӕ агуры зарын ӕй. Мӕ развӕндагыл ног стъалы ссыгъди, Ӕнӕнхъӕлӕджы хъӕлӕс фӕзынди. Микрофон загъта фӕндырӕн иуварсӕй, Афтӕ у гыцци мӕнӕн мӕ хабарӕй. Аив хъӕлӕсӕй зарын дзыллӕтӕн, Мӕ фонограммӕ никӕмӕн дӕттын. Сослан молодец! Так, Алла, нӕ иннӕ архайӕг. Нӕ нӕм ӕрбацыди абон Антонов. Нӕ мын ӕнтысы, загъта Николаев. Фӕлӕ нӕм ис диссаджы дохтыр, йӕ мыггаг та у куыд? Кудзайы. Там, где водная станция, где санаторий Осетия, где ржавеет канатка, дом красивый стоит. С клиники доктора песня звучит, поющий доктор чудеса творит. Поющий доктор в глазах моих, поющий доктор в ушах моих. Поющий доктор в душе моей, Сделай детали покрасивей, Сделай детали покрасивей. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕд, дохтыр заргӕ кӕны, уый. Торчинов дӕр дохтыр, зарджытӕ фыссы, Розенбаум дӕр дохтыр, зары, Антон Чехов дӕр дохтыр уыди, зарыди. Фӕлӕуу-ма, Чехов заргӕ нӕ кодта. Чехов фысгӕ кодта, о, зӕгъӕм, Вишневый сад. Фӕлӕуу-ма, Вишневый сады кой та цавӕр ракодта? А, о, уӕ хорзӕхӕй, зары предприниматель Руслан Будайциев. Алла райдайӕм. Райдайӕм, райдайӕм, ты мой красавчик. Симыс бӕрзонд хӕхты сӕрты сӕрджын сагау мӕ зарӕг дардмӕ хӕссы. Мӕ хъӕлӕс банкъуысы адӕмы сонт зӕрдӕ, уӕлдайдӕр та буквӕссы. Мӕ хъӕлӕс банкъуысы адӕмы сонт зӕрдӕ, уӕлдайдӕр та буквӕссы. Мӕ фӕрнджын хъӕлӕсӕй сызмӕлынц бӕлӕстӕ се ппӕтӕй хуыздӕр хъуысы. Суанг ма Шаляпин дӕр фӕуадзин мӕ фӕстӕ, фӕлӕ мӕ сафы мӕсы. Суанг ма Шаляпин дӕр фӕуадзин мӕ фӕстӕ, фӕлӕ мӕ сафы мӕсы. Сӕрды мын хорз зарӕг, хорз фыссӕг ныффысдзӕн, сфидаудзӕн мӕ хъӕлӕсы. Сӕрвӕты сыфты хсӕн мӕ сыф-сыф сыхъуысдзӕн сӕрмагондӕй буквӕ Ш. Сӕрвӕты сыфты хсӕн мӕ сыф-сыф сыхъуысдзӕн сӕрмагондӕй буквӕ Ш. Оллӕ! Оллӕ, кӕмдӕ дӕ хорзӕхӕй, сурфӕ дӕ рауай уартӕ! Мӕ уды бон дзы нал у, къӕдзилау мӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕны. Мӕн дӕр ма иу гыццыл бауадз, мӕ зӕр мӕхи адӕмӕн бавдисын кӕнон, цавӕр адӕймаг дӕ? Алла, театр Амраны номӕй дын арфӕ кӕнӕм. Цалдун бирӕ радта, дӕ къухты бирӕ бафтӕд. 45 лет с вами на фӕлӕ 100 лет с вами. Мах та демӕ Хуыцау цы хорздзинад Талантливые, остроумные и веселые ребята, театр-студии «Амран». дзыхыл ма гыццыл фӕхӕц. Уадз ма мах дӕр аныхас кӕнын. Ама-ха-ха. Ӕхси-ха-ха. Астемыр, цы кӕнын мын хъавыс? Амыраны къорд, стыр бузныг уын зӕгъын абон мӕн ацы ран, майбадмӕ мын кӕй ӕрбацыд, уый тыххӕй. Хорз кӕстӕртӕ стут, Ирыстонӕн фӕзминаг стут ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Афтӕ адӕмы куыд хъӕлдзӕг кӕнат, бирӕ сты, Хуыцау уый зӕгъӕд. Ӕз стыр бузныг зӕгъын сымахӕн. Алла Кокоева, театр студии «Амран». Это мой бенефис, Хӕстытӕ. Дыууӕ аллайы сценӕйы гӕру. Стыр бузныг. Театр-студия «Амран» сӕ аивадон разамонӕг нӕ республикӕйы адӕмон артист Лазарты Таймураз. Ну, а мы продолжаем, друзья. Продолжается наш юбилейный вечер. Без этого артиста не обходится ни один праздничный концерт. Он всегда вызывает бурю эмоций и аплодисментов. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ базыдта, чи у, уый. Уӕ уарзон артист, курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг, курдиатджын зарӕггӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Дзуццаты Сослан. Мӕ судзгӕ уарзт мӕ цины уагӕн дӕуӕй ӕз буц арф фӕкуырдтон, Зӕгъынмӕ хъавыдтӕн дын рагӕй мӕ зӕрдӕйы сыгъдӕг фӕндон. Зӕгъынмӕ хъавыдтӕн дын рагӕй мӕ зӕрдӕйы сыгъдӕг фӕндон. Ӕмӕ дын ӕй зӕгъын ӕргомӕй, кӕй ныххызтӕ мӕ зӕрды арф, Мӕ риуы мын ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕй судзыс цинхӕссӕг цырагъ, Мӕ риуы мын ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕй судзыс цинхӕссӕг цырагъ. Мӕ цӕстытыл ӕдзух кӕй уайыс, кӕй дӕ ды хурӕнгӕс зӕрин, Нӕ фыццаг фембӕлдӕй кӕй уадзыс мӕ риумӕ сусӕг уарзты цин, Нӕ фыццаг фембӕлдӕй кӕй уадзыс мӕ риумӕ сусӕг уарзты цин. Фехъазты дӕр кӕдфӕнды базон, дӕу сусӕгӕй фӕуыны цӕст, Цӕй диссаг дӕ, цӕй адджын уарзон, куынне фсӕдын дӕ уындӕй ӕз. Цӕй диссаг дӕ, цӕй адджын уарзон, куынне фсӕдын дӕ уындӕй ӕз. Лӕца! Мӕ зӕрдӕ демӕ алкӕд дзуры, Дӕу рӕвдауы мӕ цӕстӕнгас, Мӕ сусӕг уарзтӕн ныр дӕ цуры Ӕссар зӕрдӕйы фаг ныхас. Мӕ сусӕг уарзтӕн ныр дӕ цуры Ӕссар зӕрдӕйы фаг ныхас. Цӕй диссаг дӕ мӕ адджын уарзон, куынне фсӕдын дӕ уындӕй ӕз. Цӕй диссаг дӕ мӕ дзӕбӕх уарзон, не фсӕдын дӕ уындӕй ӕз. Адӕмон кӕфтыты ансамбль АМОН, Дзуццаты Сослан, Кокойты Алла. Стыр бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Алла, ӕнӕниз ӕмӕ амондджын у. Зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнын, ӕгайтма дӕ абоны бӕрӕгбонмӕ уыйбӕрц дзӕбӕх уазджытӕ ӕрбамбӕлдис фыццаджыдӕр. Дыккаджы та ӕгайтма дӕ аивадон фембӕлд афтӕ нывыл цӕуы рӕсугъдӕй. Алла мын афтӕ загъта, мӕ аивад, дам, мын тынг бирӕ уарзынц Бруты. Ну, дам, нӕм Брутӕй тынг бирӕ фӕсивӕд ссӕудзӕн. Уый цӕг у цымӕ? Уый цӕг у, Сослан. Ирон рӕсугъд хъӕу у ирон ӕгъдау хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ахӕм хъӕутӕм хауы Брут дӕр. Аллӕйы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы хъӕу, ӕмӕ йыл Сосланимӕ ныффыстой зарӕг. Цӕй ӕмӕ уал байхъусӕм зарӕджы премьерӕмӕ. Табуафси, Алла ӕмӕ Сослан. Бузныг. Бруты ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд алкӕй хъӕубӕстыл дӕр циндзинад цӕуӕд. Абон хуры рухс йӕ фыццаг тынтӕ дӕумӕ хӕссы. Мидбыл худгӕйӕ мӕ уарзон буц хъӕу дӕумӕ кӕсы. Рамбырд ут, рамбырд Бруты къонамӕ йӕ фӕрныг хъӕбултӕ, гъей. Нарты намысӕй хайджын у рагӕй нӕ уарзон хъӕу. Йӕ конд хуымгӕнды ӕдзухдӕр зайы бӕрзонд мӕнӕу. Ардыгӕй райдыдта рухс цардмӕ нӕ фӕндаг хайджын йӕ цинӕй, гъей. Ам мын фыдыуӕзӕг фӕкӕны уынаффӕ йӕ зӕрдӕйы бынӕй, гъей. Ацы рухс хъӕуӕй фӕцыд нӕ бӕстӕм сӕрӕнгуырдтӕ. Хистӕры куывды зӕлыди ӕдзухдӕр зӕрин дзырдтӕ. Рамбырд ут, рамбырд Бруты къонамӕ йӕ фӕрныг хъӕбултӕ, гъей. Цардӕй дзы бафсӕдут, бӕстӕтыл айуарут уӕ зарӕджы хуынтӕ, гъей. Фӕндыр ӕрцӕгъд-ма хъӕубӕстӕн брутаг зӕрдиаг цагъд. Ирмӕ ӕрвитут фӕллойы куывдмӕ хонджытӕ тагъд. Рахонут кафынмӕ зӕдӕнгӕс чызджыты, нӕртон симд саразут. Нӕ хъӕуы цӕрайӕн йӕ фидӕн, йӕ кадӕн кувинаг бануазут. Хей, хӕрзтох! Ӕмдзӕф! Ацы бон нӕ хъӕуы брутаг рӕсугъд цагъд ног чындзау фидауы. Цины бӕрӕгбоны кафынӕй, зарынӕй кӕстӕрты чи фауы. Рамбырд ут, рамбырд Бруты къонамӕ йӕ фӕрныг хъӕбултӕ, гъей. Цардӕй дзы бафсӕдут, бӕстӕтыл айуарут уӕ зарӕджы хуынтӕ, гъей. Цардӕй дзы бафсӕдут, цардӕй дзы бафсӕдут уӕ фӕрныг хъӕубӕсты, гъей. Эй! Дзуццаты Сослан, Кокойты Алла ӕмӕ Бруты хъӕуаг хъӕуккаг Санаты Азыкка. Цу-ма, Азыкка, иу хатт ма поклон скӕ дӕхӕдӕг иунӕгӕй, цу-ма размӕ. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, Алла, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕнӕниз ма амондджын у ӕмӕ Аха. Бирӕ-бирӕ цыдӕр ма афтӕ рӕсугъдӕй, амондджынӕй сценӕйыл куыд уай, дӕ аивад ма куыд лӕвар кӕнай, уыцы хорз амондтӕ уӕд ды дӕр хӕссан. Цом иу хатт ма. Азыкка, рауай-ма, мамма, рауай-ма. Азыкка иунӕг концерт дӕр нӕ уадзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы фидӕны Ирыстоны курдиатджын артисткӕ рауайдзӕн. Азыкка, абон кӕй концертмӕ ӕрбацыдтӕ? Кокойты Хъӕрджынты Аллӕйы. Ӕмӕ йын цы бацӕттӕ кодтай? Стишок. Ӕмдзӕвгӕ. Радзурдзынӕ йӕ? Нӕ зынаргъ Алла, уӕзданӕй дӕ нӕ Иры адӕм зонынц. Дӕ фӕндыры цагъдӕй сӕрыстыр у мӕ Ир. Ӕгъдау ратты мӕ дын ӕдзухӕй дӕ фӕхонынц, никуы ма нал кӕй хӕдзармӕ дын хӕссыс дӕ цин. Нӕ алкӕй хӕдзармӕ дӕр хӕссыс дӕ цин. Стыр бузныг, Азыкка, Санаты Азыкка. Для поздравления я хочу пригласить сюда жителей прекрасного селения Бруд, старших. Кто-то хотел поздравить, я так думаю. И, наверное, Азака за всех, да, поздравила? Хиштарта. Табавщик. Алла, абон цы рӕсугъддзинад дӕттыс, уый Ирыстоны алы хӕдзармӕ дӕр мӕнӕ райсомӕй хур куыд скӕсы мӕ хуры тын рудзынгӕй куыд ӕрбацӕуы, дӕ цагъд чи у, уый дӕр алы хӕдзармӕ афтӕ фарн хӕссы. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Хуыцауы арфӕ дыл сымбӕлӕнт, стӕй дын адӕмы салам кӕддӕриддӕр арфӕйаг куыд уа, уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ уӕнт. Мӕнӕ нын цы фарн дӕттыс, цы рӕсугъддзинад дӕттыс, уый Хуыцауӕй лӕвӕрд у, гъемӕ дын уый дӕ къухӕй сӕфт макуы уӕнт. Раст загътой, кӕстӕрӕй хистӕры онгмӕ цин сӕ зӕрдӕ сын ӕлхӕныс. Дӕ фӕндыры цагъдӕй, ой, мӕнӕ дохтыры салам куыд у, афтӕ лӕвӕрд у. Бахатыр кӕнут, сымахӕн дӕр йӕ хъӕдӕн цӕрӕнбон. Дигорская, так называется это произведение. Ваши аплодисменты, друзья. Встречаем! Уӕ ме рттевгӕ хормӕ еунӕг уарзонӕй, Дӕуӕн уой цӕрун нӕбал ӕй мӕ бон. Дӕумӕ кӕсунӕй ӕвӕстаг ӕнзти, Ку исорсӕнцӕ мӕ дууӕ цӕсти. Дӕубӕл сагъӕсӕй мӕ бони радӕ, Ку нӕбал зонӕн ӕнцаддзийнадӕ, Мӕ меднимӕрӕз ку фӕккӕнун дес, Чи дорзӕрдӕ дӕ, чи уод дӕ балес. Куд нӕ лӕдӕрис кизги рӕвдыд, Чи хъазар кӕнис дӕ цъухи цырд, Чи дин бакӕнон, чи дин ӕй мӕ бон, Ку нӕ кӕнис ду мӕ зӕрди фӕндон. Уым йе рттивгӕ хормӕ иунӕг уарзонӕй, Дӕуӕн уаид цӕрын нӕбалӕй мӕ бон. Дӕумӕ кӕсынӕй ӕвӕстаг ӕнзтӕй, Уый суарсӕнцӕ мӕ дууӕ цӕсти. Ӕрмӕст ын зӕгъын бафӕраздзынӕн, Чи хъал уодзӕнӕй, ӕз ке уодзӕнӕн. Ӕрмӕст ын зӕгъын бафӕраздзынӕн, Чи хъал уодзӕнӕй, ӕз ке уодзӕнӕн. Друзья, поздравить юбиляра пришла эта замечательная женщина Изольда Гугичаева. Абон нӕм ис Туркӕй уазджытӕ. Мӕнӕ ӕхсӕзӕм рӕнхъыл бадынц ӕмӕ нӕм албонгас цӕуӕд, ӕрбацыдысты алӕй бӕрӕгбонмӕ. Мӕ йын сӕ зӕрды раарфӕ кӕнын ис. Алла, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы бирӕ хорздзинӕдтӕ. Абон райстай кадджын ном, Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном ӕмӕ йӕ тагъд Уӕрӕсейы адӕмы номӕй куыд байвӕрса, уыдон арфӕ ракӕнӕд. Ӕнӕниз у, дӕ хъӕбулты хурӕй фесты. Турчы цӕрӕг ирон адӕм афтӕ зӕгъынц, канд ды, дам, нӕ зоны схуыйын, мах дӕр зонӕм, нӕ йын лӕвары бахастой. Я, как понимаю, Изольда, это платье, да? Зал. Я тоже удивлен, но... Да. Уӕ изӕр хорз, нӕ хорз ӕфсымӕртӕ ӕмӕ нӕ хотӕ! Мах дӕр Туркы цӕрӕг ирӕтты номӕй йын арфӕ кӕнӕм, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Уыдон махӕн ӕстъалы хуызӕн сты. Уыдон мах культурӕ дарддӕр дардмӕ цӕуыны тыххӕн кусынц. Ма йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, арфӕ йын кӕнӕм, бузныг йын зӕгъӕм, стыр бузныг Аллӕ. Аллу, какой вы поздравить, сегодня приехал и пригородный район. Поздравление от пригородного района. Казачий танец. Сӕрыстырӕй рацыдтӕн ӕз айзӕр ацы сценӕмӕ. Цӕмӕн мӕ куы бафӕрсат, уӕд уын зӕгъдзынӕн, иу сценӕйӕн, иу изӕрӕн ӕртӕ стъалыйы горӕтгӕрон районӕй, ӕртыккаг нӕма рацыд, фӕлӕ рацӕудзӕн Кокойты Аллӕ, Хадыхъаты Аллӕ, Хъуысаты Эльвирӕ. Кӕд Елхотты райгуырди, уӕддӕр йӕ цардвӕндаг, йе сфӕлдыстадон фӕндаг цӕуы горӕтгӕрон районмӕ сын арфӕ кӕнын. Мӕнӕ мын чидӕр афтӕ зӕгъы, Аллӕйы тыххӕй, дам, ма дзӕбӕх радзур. Тынг мӕ куы бафӕнда, уӕддӕр мӕ бон Аллӕ йӕхӕдӕг йӕ фӕндырӕй куыд дзӕбӕх ацӕгъда ӕмӕ радзура, афтӕ мӕ бон нӕ бауыдзӕн. Мӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, горӕтгӕрон культурӕйы кусджыты номӕй, нӕ районы хицау Джиоты Георгийы номӕй, цӕмӕй ма, мӕнӕ йын куыд загътой, къорд азты дӕргъы лӕвар кӕна йӕ рӕсугъд цард, йӕ рӕсугъд аивад Ирыстоны адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ куыд загътой, Бетъырбухы адӕмӕн дӕр. Бузныг зӕгъӕм айзӕр Аллайӕн. Алла, рацу ма. Абон цы кадджын ном райста, уымӕн, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, акувын хъӕудзӕн Нинӕ. Ӕмӕ йын нӕ районы номӕй Джиоты Георги ӕрбарвыста фӕрӕзтӕ ӕмӕ йын сӕ лӕвар кӕнын уӕ хорзӕхӕй, уӕ къухӕмдзӕгъдмӕ. Мӕнӕ ма ахӕм, ахӕм рӕнхъытӕ дӕр. Тӕхуды алы рог уӕнгмаргъ куы фестин, мӕ базыртыл дӕ ахӕссин фырцинӕй. Тӕхуды Аллӕ, дохтыр зӕд куы фестин, дӕу бахизин уӕд сау низ ӕмӕ хинӕй. Дӕрдты фӕлидзӕнт низ ӕмӕ хинтӕ, Аллӕ. Начальник отдела культуры пригородного района Регина Звоева. Горӕтгӕрон районы хъазахъхъаг зарӕггӕнджыты ансамбль. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ныртӕккӕ цы цагъд фехъусдзыстут, уый ныр ссис уырыссагау хид кӕй фӕхонынц, ахӕм. Уӕлдайдӕр та йӕ фӕсивӕд бауарзтой. Ӕз стыр ӕхсызгонӕй хонын сценӕмӕ Горӕтгӕрон районы ӕппӕтдунеон фестивальты ӕмӕ конкурсты лауреат, адӕмон кӕфтыты ансамбль «Бӕркад», сӕ аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Хосроты Елизавета, Кокойты Алла, Дора, Дора! Горӕтгӕрон районы адӕмон кӕфтыты ансамбль «Бӕркад», Кокойты Алла. Хосроты Елизавета, ансамблы разамонӕг. 20 азы сӕххӕст Алла цы къорд сарӕзта ӕмӕ иузӕрдион цы къордыл у, уыцы къорд. Уыцы къорды зонынц канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ сыхаг регионты дӕр. Уӕхӕдӕг ӕй бамбӕрстат, кӕй кой кӕнын, уый. Уыцы къорд хуыйны Хӕхты зӕлтӕ. Сценӕмӕ сӕ куы нӕ рахонӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕн ӕмӕ сӕ ӕз стыр ӕхсызгонӕй хонын сценӕмӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Валерий Мурадянц, Болататы Эрик, Хъуысаты Эльвирӕ ӕмӕ Кокойты Алла. Стыр бузныг. Абон уын хӕхты зӕлтӕ лӕвар кӕнынц диссаджы зарджытӕ. Сӕ иу у премьерӕ адӕмон музыкӕ Хъуылымбегты Ирмӕйы ныхӕстӕ рагон хонгӕ. Ӕххуыстӕ сын кӕнынц Мидхъуыддӕгты министрады ансамбль Ӕппӕтуӕрӕсейон фестиваль «Фат» ӕмӕ «Лирӕ-йы» уӕлахиздзаутӕ. Табуафси! Тары хъӕды бӕлас нын калын нӕ кома, ой, ох, ӕмӕ калын нӕ кома, ой. Куы кала, уӕддӕр хъӕды кӕрон ӕмӕ, ой, ох, ӕмӕ хъӕды кӕрон ӕмӕ, ой. Нанайы бусин мой монакома, ой, ох, ама мой монакома, Кукома уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ, ой, ох, ама хъӕуы кӕронмӕ, ой. Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, ох, ӕмӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, уым нӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой, ох, ӕмӕ бӕлоны хуызӕн, ой. Иры рӕсугъдтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, ох, ӕмӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хуызӕн, ой, ох, ӕмӕ мӕноны хуызӕн, ой. Горӕты сӕрмӕ хъӕдуры гага, ой, ох, ӕмӕ хъӕдуры гага, ӕппыны цухдӕр йӕ хъӕды лӕууы, ой, ох, ӕмӕ йӕ хъӕды лӕууы. Мӕнӕ Алла, куыд рӕсугъд цӕгъдыс, дӕ цагъд куыд рӕсугъд у, афтӕ дӕ цард рӕсугъд куыд уа, дӕ кӕстӕры, дӕ кӕстӕрты амондӕй амондджын куыд уай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, дӕ ныййарӕг Ева цас фӕцарди, уыйбӕрц ма хоййас фӕцардис дӕс ӕмӕ цыппарссӕдз азы, мӕ мадыл ис 10 азы фтауын. Ӕнӕниз у, амондджын у, бузныг сымахӕн, абон мӕнӕ аллӕй уӕлхъус чи рбалӕууыди мӕ Лӕсилы чи цин кӕны, уыдонӕн уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут. Мӕ кӕд ӕмбӕлод ма аллӕй мӕ иу рӕсугъд зарӕг азарӕм. Хонгӕ кафт, хӕхтау ды рагон дӕ, Хонгӕ, рӕсугъдтӕ ды суадонау. Дарын дӕ дарын мӕ зӕрдӕйы, Ме взонгӕй фӕстӕмӕ уарзонау. Рагон хонгӕ, рагӕй хоныс чызджыты хъазтмӕ. Уыдон уӕздан кафтауӕн ӕркӕнынц дӕ рӕсугъд зӕлтӕм. Уӕларвӕй зӕдтӕ бынмӕ ӕркӕсынц, хӕлӕг куы кӕнынц. Уыдон лӕмбынӕг дӕумӕ куы хъусынц диссаджы цагъдмӕ. Нӕ рагон хонгӕ, нӕ рагон хонгӕ, Иры цагъдтӕй, нӕ кадджын зардтӕй, Хуыздӕрӕн ма дын цы ныхас зӕгъон, хъуыдытӕ кӕнын. Фӕндыры зӕлтӕ зӕрдӕмӕ хизынц, бынат дзы ссардтой. Курын уӕ сыстут нӕ Иры адӕм иумӕ ӕркафӕм. Рагон хонгӕйы уӕздан зӕлтимӕ зарӕг ныззарӕм. Уадз ӕмӕ хъуысой кӕмтты быдырты фӕндыры зӕлтӕй. Рагон хонгӕ ӕнустӕм цӕра, уый нӕ куы фӕныдӕй. Нӕ рагон хонгӕ, нӕ рагон хонгӕ, дӕ Иры цагъдтӕй, нӕ кадджын зардтӕй, хуыздӕрӕн ма дын цы ныхас зӕгъон, хъуыдытӕ кӕнын. Фӕндыры зӕлтӕ зӕрдӕмӕ хизынц, бынат дзы ссардтой. Уӕртӕ-ма акӕс, фӕсивӕд рӕмбырд цы хӕрзконд сты. Се ргон уӕнгтӕ ӕнцой нӕ арынц, кафынц дыл, кафынц. Хӕрдӕрӕй ӕрцӕгъд нӕ рагон хонгӕ, хӕрдӕрӕй ацӕгъд. Дӕ Иры зӕххы ӕнкъардӕй ма уадз, уый уымӕ фӕдзӕхсты. Нӕ рагон хонгӕ, нӕ рагон хонгӕ, дӕ Иры цагъдтӕй, нӕ кадджын зардтӕй, хуыздӕрӕн ма дын цы ныхас зӕгъон, хъуыдытӕ кӕнын. Фӕндыры зӕлтӕ зӕрдӕмӕ хизынц, бынат дзы ссардтой. Иры уӕздан сахъ нӕ рагон хонгӕ куыд аив нындӕй. Уӕларвон зылтӕ дымгӕ куы хӕссы хӕхтӕм, къӕдзӕхтӕм, эй. Алы фӕлтӕрӕн йӕ буц цагъд куыд нӕ рагон хонгӕ, эй. Цӕрӕмӕ айзӕл ӕнустӕм махӕн нӕ рагон хонгӕ, эй. Нӕ рагон хонгӕ, эй, нӕ рагон хонгӕ, эй. Дӕ Иры цагъдтӕй, нӕ кадджын зардтӕй, хуыздӕрӕн ма дын цы ныхас зӕгъон, хъуыдытӕ кӕнын. Фӕндыры зӕлтӕ зӕрдӕмӕ хизынц, бынат дзы ссардтой. Нӕ рагон хонгӕ, нӕ рагон хонгӕ. кадджын зардтӕй. Адӕмон кӕфтыты ансамбль «Сӕрмӕт-ы солисттӕ Зидаханты Аринӕ ӕмӕ Хъалӕгаты Владимир. Сӕ аивадон разамонӕг Гугкаты Эдуард. Хъуысаты Эльвирӕ, Кокойты Алла. Уырдӕм дӕ нӕ уадз, нӕхимӕ кӕн. В нашем горном Иристоне люди разные живут. Много песен горцы знают, а без песни не живут. Высоко парит орлица, горы и земля поют. Так же ярко серебрится, здесь гостей желанных ждут. Если будем вместе, вознесемся высоко, Оставляя землю нашу, жизнь становится легко. Иристон, Иристон, не любить тебя нельзя, В мире дружбе Иристон процветает наш всегда. Пусть народ и предки наши всех героев сохранят, Села наши станут краше, красотой своей пленя. Пусть народы наши вместе все цари щиты несут И поют родные песни, честь и славу берегут. Если будем вместе, вознесемся высоко, Прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Иристон, Иристон, не любить тебя нельзя, В мире дружбе Иристон процветает наш всегда. Мы с тобою, россияне, сердце наше Иристон. Пусть услышат все земляне наш веселый перезвон. Пусть страна моя родная, честь и радости живет. И все больше в мире знают, как прекрасен наш народ. Если будем вместе, вознесемся высоко, Прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Иристон, Иристон, не любить тебя нельзя, В мире дружбе Иристон процветает наш всегда. Если будем вместе, вознесемся высоко, Прославляя землю нашу, жизнь становится легко. Иристон, Иристон, не любить тебя нельзя, В мире дружбе Иристон процветает наш всегда. И прозвучит еще одна премьера, которую я с удовольствием озвучу. Музыка Венеры Дзерановой «Щим». Танцует ансамбль «Арфан». Играет Алла Кокоева. Мӕ фӕндыр, мӕ фӕндыр, ды зивӕг нӕ зоныс, Ӕрцу ма мӕ хъӕбысмӕ уарзонау ды. Фӕсур та мӕ зынтӕ, о, раздах мӕ цинтӕ. Мӕ уарзон цӕгъдтытӕм мӕ хъусын фӕнды. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, райдайӕн кӕм вӕййы, уым зӕгъы кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Мӕн ын бар раттут, абоны концерты чи архайдта, уыдоны нӕмттӕ ма иу хатт зӕгъын. Адӕмон кӕфтыты ансамбль та Ӕрфӕн, Сатана, Бӕркад, Амонд, Хуры тын. Асса, Асса! Мидхъуыддӕгты министрады ансамбль. Адӕмон кӕфтыты ансамбль Сӕрмӕт. Агънаты Алинӕ, Кокойты Эльбрус, Томайты Милана, Ясниэль Наварра, Джимиты Артур, Будайчиты Сукраб, Губиаты Эльбрус, Будайциты Руслан, Илурты Римма, Евгений Воложанин, Золойты Белла, Хадыкъаты Алла, Дзуццаты Сослан. Ансамбль Хӕхты зӕлтӕ ӕмӕ нӕ абоны хъайтар Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Кокойты Ӕрзынты Алла! Валерий Апиев, режиссер этого прекрасного концерта. Алла, этот торт, праздничный юбилейный торт в вашу честь! С днем рождения, Алла! Ӕз абон зӕгъын ме рбадӕн ныр стыр бузныг Майрӕны зӕронд кӕй уарзын тыххӕй. Сӕрмагондӕй арфӕ кӕнын нӕ хицауадӕн, ахӕм аргъ кӕй скодтой мӕ куыстӕн, уый. Мӕ бон цас уыйас ын лӕггад кӕндзынӕн амӕй фӕстӕмӕ дӕр. Абон стыр бузныг зӕгъын ӕз мӕнӕ ме мбӕлттӕн, мӕ хӕлӕрттӕн, Аивады кусджытӕн сӕрмагондӕй мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды, мӕнӕ ацы концерт зӕгъын сконын скӕнон, зӕгъгӕ, уӕд мах махмӕ балӕууыди Абеты Валери, йӕ сӕрыл.